59 saniyede bu hafta neler yaşandı birlikte göz atalım. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Kapaklı'nın ardından Süleymanpaşa'da ikinci kent lokantasını açtı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi takımının da katıldığı açılış programına yurttaşların ilgisi yoğundu. Hasan Ali Yücel Meydanı'nda hizmet verecek olan lokantada 4 çeşit yemek 70 liradan sunulacak. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin Şubat ayı meclis toplantısı yapıldı. Toplantıda Tekirdağ çiftçisine can suyu olacak fide desteği onaylandı. Destekten yararlanmak için son başvuru tarihi 21 Şubat. Ergene'nin Sağlık Mahallesi'ndeki TM2 Atık Su Terfi Merkezi'nde bakım ve temizlik çalışmaları gerçekleştirildi. Tekirdağ'da yoga dersleri başladı. Büyükşehir Belediyesi'nin ana hizmet binasındaki Hasan Ali Yücel Salonu'nda yapılan etkinlik her çarşamba düzenlenecek. Ücretsiz olacak derslerde kontenjan sınırı bulunmuyor. Haftaya tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.